Ay guys, tingnan nyo guys. Tabing bahay oh. May bunga ng avocado guys oh. Medyo nalaki na ang bunga niya guys oh. Ayan guys oh, ang bunga niya oh. Avocado guys. Ayan oh, tabing bahay guys. Ayan oh. Ang bunga niya guys oh, nalaki na guys ang bunga ng avocado. Ayan oh, guys oh. Dami siya sa taas oh guys oh, ayan oh. Ang katabi niya guys ay Injamingo guys. Dito rin sa tabing bahay guys. Ayan oh. Ayan guys oh. Injamingo siya oh. Ayan oh. Guys, daming bunga niyan guys oh. Ang Injamingo oh. Ayan oh. Ayan guys oh, dami oh. Tapos avocado guys. Yan avocado. Guys, pa-like, share and follow. Then comment na rin kayo sa baba guys. Thank you guys.